February shata 1 nga ya shani gaw, Wunpawng mungdan sha ni a rawt malan masat ninghtoi rai nga ai. 2024 ning February shata 1 nga ya shani hta gaw, maigan Myen hpyen ni e tawt lai dip up sai chyup hkrum ai kaw na lawt lu na matu rawt malan sa wa ai shaning 63 ning hpring sai rai nga ai. Hpyen majan mala la n kyin ai aten hta gaw, rawt malan masat ninghtoi mungga madat hpawng hte kapyawn nhtawm, manau poi hte ginsup shingjawng lamang poi ni galaw nna, wu di di pyaw ai poi langai mi rai nga ai. Rawt malan hkrun lam 63 ning laman, Wunpawng amyu sha ni a sai salat asak du baw law law ap nawng arang bang lai wa saga ai. Hkumhkrang daw jen, daw hten ap nawng ai ni mung grai law saga ai. Mungchying mungshawa ni hpe Myen hpyen wa kaw nna zingri sat hkrum, dum nta sutgan ni wan nat jasum kau ya ai mung, hti n dang rai nga sai. Hpyen hprawng hpyen yen nga ai ni mung, dai ni du mateng rai nga ga ai. Grin nga ai asuya hpe rawt malan ai gaw, loi la ai magam bungli gaw n rai nga ai. Ja gumhpraw n lu ai, masha n-gun hte laknak n-gun ni n nga n law ai, rawt malan nnan hpang sa wa ai shaloi, myu tsaw myit kaba ai daksu jawng ma marai sanit hte hpang ai re. Hpunau sam amyu sha, Tingni Zaw Bwa wa kumhpa jaw ai, sanat kaji lau 30 hte, Lashu gumhpraw dum kaw na, mun 9 hpe arang de la ai rawt malan bungli re lam, du wa Dumhpau Gawng tsun ai. Mat shata 1, 7 ya jahpawt, Lahtaw Zau Tu ningbaw nna, anhte KIA marai matsat, sanat laknak lawm nna, jip ka hte Lashu gumhpraw dum wang de htim shang wa ai. Lashu gumhpraw dum kaw du ai shaloi, gumhpraw dum chyinghka n lu hpaw ai majaw, gumhpraw dum sin ai shim lam ni hpe sa kap dip tawn nhtawm, dai makau kaw nga ai gumhpraw hti gawk na gumhpraw mun 9 jan masawp la mat wa ga ai. Rawt malan magam bungli hkrun lam hta, bu hpun nba matsan jam jau ai malu masha n-gu, jum shan n du lu n du sha ai, nam kaw na pru ai shingra malu masha ni hpe shamyet shanat ra ai, shat n lu sha ai majaw, nam nai htu sha nna aten galu shalai yu sai lam, jum n lawm ai shat mai aten galu sha yu sai lam, magam gun ladaw 60 ning hpring jan sai, du kaba Myin Zai Zawng Buk Htan tsun dan ai. N-gu hkrai nu, hkrai nu htum lu gaw, bai na anhte na anhte tam lan nai, nam de na nai ma hpan masum pa na shat shadu sha gaw, jum sha gaw shata masum tup nga yu ai, bai na gaw ya hkak wa jang, nam de tam sha ai, dai hku na aten nhtoi hpe shalai dat na, mungdan magam bung hpe woi shakut lai wa ma ai, ngu na tsun dan ai. Bai na bu hpun palawng daw hte seng na gaw, dai ya tsun ai hte maren, anhte htura wa lawng ga ne law, grau yak tang hpe dai kaw sha rai nga, n mai sa nga gaw, shaloi mi na bu hpun tawn da hpe je wa jang, hpa baw galaw da jang, dai bumga de kanu lap, dalam lap pa kanu nga, dai htu la, sumpan kyep kanu hkan tam la, dai wa kap, na ni kanu chyai kaw na kap kap di, mi na gara de, mare mare masat de, dai ram du hkra de, hku nga le wa saga. Mung masa laru gade ja yang ja, hpyen masa hka leng gade hta yang hta, yak hkak ai lam amyu myu lapran, ningbaw kaba ni marai kru, langai hpang langai kaw nna, ginjaw komiti a policy jahkrat da ai bungli masing yi ngam ni hpe ngam ngam di galaw hkrang shapraw woi awn sa wa nga ai re. Shawng ningnan na ningbaw kaba Lahtaw Zau Seng woi awn ai aten hta gaw, rawt malan nnan hpang sa wa ai ladaw re hte maren, Wunpawng buga shara shagu de rawt malan majen je ningmu jahpaw kahkyin gumdin sa wa ai hpe madung lit la ai aten re. Ningbaw kaba Maran Brang Seng a woi awn ai aten hta gaw, Wunpawng amyu sha ni hpa majaw rawt malan ra ai ngu ai lam hpe mungkan mungdan ni de tsun dan shachyen dan ai mungsang mung masa bungli hpe n-gun dat gun hpai ai zawn, Myen mungdan kata na rawt malan wuhpung wuhpawng ni hte n-gun kahkyin ai NDF hte DAB myit hkrum hpung hte n-gun shabawn ai bungli ni hpe madung galaw ai hpe chye lu ai. Mungkan mungdan shi jan mi de kawan hkawm ngut nna, shaga na shara shaga, tang na shara tang, ndai Myen mung a sat lawat ni hpe hkan tsun ndau hkawm nhtawm, ndai Myen mung ngu ai ginra hta n ngwi n pyaw, n sim n sa re ai shaning 40 ning rai mat wa sai majaw, ning re ai n sim n ngwi n pyaw re ai hpe, majan ndam ni mahkra hpe shazim kau nhtawm, ngwi pyaw simsa ai mungdan nnan bai jawm gaw gap na matu, ndai mungdan hta nga nga ai amyu mahkra, baw sang mahkra, maren mara ahkaw ahkang hte, mungdan nnan galu kaba ai, rawt galu kaba ai democracy mungdan nnan hpe bai jawm gaw gap na matu ngu ai pandung shadaw hpe tawn nhtawm, mung masa campaign hku nna, mungdan tsumra mi de, maigan mungdan tsumra mi de hkawm kawan nhtawm, hkrum lu shaga lu byin mai ai mungdan ningbaw ningla ni, mung masa salang law law ni hte shaga hkawm sai. Ningbaw kaba 4 tsup tsam ai ningbaw lit la ai aten hta gaw, Myen hpyen dap hte gap hkat jahkring nna mung masa bawng ban sa wa lu hkra, lam tam shakut ai bungli hpe madung galaw ai hpe chye lu ai. Dai hpang, ningbaw kaba Lamung Tu Jai woi awn ai aten hta gaw, gap hkat jahkring simsa lam lu ai aten mung rai nga ai hte maren, buga gaw sharawt bungli hpe laknak shatai nhtawm, mung masa pati hpaw lu hkra madung n-gun dat sa wa ai hpe mu chye lu ai. Gap hkat shachyim ai hpang, buga gaw sharawt lam hpe matut n di hkrang shapraw nga ai. 2005 ning laman hta, Ginjaw Up Hkang rung kaw hkai sun diploma jawng hpe npawt hpang da lu sai. Anhte mungdan gaw hkai rem nna asak kan bau na matu, shingra tara e jaw ai hte maren, ndai masing hpe hkrang pru hkra shakut dingyang rai nga ai. Ningbaw kaba Lanyaw Zawng Hkra woi awn ai aten hta KIO a mung masa hpung langai mi hku nna, Myen mung asuya a ra lata poi shang lu hkra shakut lai wa sai zawn, Myen hpyen dap hte gap hkat jahkring lu hkra, lang hte lang bawng ban jahkrup ai hpe mu chye lu ai. နိုင်ငံရေးဆွေးနွေးမှုများ ကျင်းပနိုင်ရန် အစပြုသည့် လုပ်ငန်းစဉ်များ ချမှတ်နိုင်ရန် ဖြစ်ပါသည်။ ယနေ့ စတင်ကျင်းပသော ကွန်ဖရင့်တွင် တိုင်းရင်းသားများ၏ လိုလားချက်များ၊ အမြင်သဘောထားများကို စုစည်းကာ ဆွေးနွေးခြင်းဖြင့် တူညီသော သဘောတူညီချက်များ ဖော်ထုတ်နိုင်မည်ဟု မျှော်လင့်ပါတယ်။ Ya Manpa aten hta woi awn nga ai ningbaw kaba nban la kaw nna, Myen mung kata na laknak lang rawt malan hpung ni hte lata kyindun n-gun kahkyin nhtawm, mung masa lahkam htawt sa wa lu hkra hte, ngang grin ai simsa lam lu wa hkra shakut nga ai zawn, amyu sha n-gun hkaw hkap ai bungli ni hpe madung galaw nga dingyang re hpe mu chye lu ai. Wunpawng mungdan shanglawt hpung gaw, Wunpawng amyu sha ni hte mungdan sha ni dip da hkrum ai kaw na lawt lu nhtawm, awm dawm shanglawt ai mungdan lu hkra, woi awn nga ai rawt malan hpung re. Nungwan mung masa lam yan hpe n dat ai sha, galai shai nga ai mungsang sat wa hta hkan nna, mung shawa rawt malan bungli hpe lahkam htawt sit nga ai aten rai nga ai. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap hpe 1961 ning, February shata 15 ya shani, Lashu mare kaw Du Kaba Lahtaw Zau Seng, Lahtaw Zau Tu, Lama La Ring, Dumhpau Gawng, Dumhpau Gam, Myitung Naw Dawng, Lahtaw Zau Bawm, Ze Gan, Lamai Bawk Naw, Zau Mai, Chang Ying hte Bala gam ni marai 12 rau hpaw hpang sa wa ai kaw na, ya dai ni rawt malan asak 63 ning hpring ai ten hta, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap Dailawn Rung a npui dapba ni 10 hte laknak kaba dapba langai, dap nawng daju lahkawng ni a kata kaw dapdung dap hpung ni hpaw sa wa lu ai zawn, jak sanat amyu myu, myawk mawta ni du hkra, tinang galaw shapraw nna jai lang nga lu ai madang du nga saga ai. 1961 ning, February 5 ya hta gaw,